Oke, lanjut. Tinggal sedikit ya. Qala Abul Hasan Al-Mudaini. Qala dawuh sinten Abul Hasan Al-Mudaini. Al-Mudaini. Mata sedo sapa Al Hasanu Hasan. Walidu Ubaidillah ibnil Hasan. Bapake Ubaidillah ibnil Hasan. Wa Ubaidullah utawi Ubaidullah yauma idzin ing dalem nalikane matine ing dalem nalikane sedone Hasan iku Qadil Basrah, dadi Qadi Basrah utawa hakim Basrah. Hakim Basrah. Wa amiruha lan pemerintahi. Jadi selain dia menjadi qadi sekaligus dia menjadi amir. Anggaplah perdana menteri lah atau presiden lah. Wa kasuro lan akeh, fa kasuro moko akeh sapa man uwong. Ya azza kang takziah sapa man bihi kelawan, ya azza kang takziah sapa man bihi kelawan Ubaidillah. Bihi kelawan Ubaidillah. Fadzakaru lan moko padha nutur ngomongi, fadzakaru lan padha nutur utawa ngomongi Fadzakaru moko nuli nutur sapa man ya azabihi. Fadzakaru moko nutur sapa maya azza bihi ma ing perkara ya tabayyanu kang dadi pertelo apa ma bihi kelawan Ubaidillah. Jaz'un nyatane jaz'ur rajuli nyatane kekecewaane wong lanang min sabrihi saking kesabarane rajul. Artinya mereka membicarakan apakah Ubaidillah ini sabar ataukah Ubaidillah ini nanti akan kecewa dengan kematian ayahnya. Fa ajma'u moko padha sepakat sapa may ya'azzabihi ala annahu ing atase sak temene Ubaidillah iku idza taraka ing dalem arekalane ninggalake sapa Ubaidillah sayan ing suwiji-wiji kana moko ana sapa Ubaidillah iku yasna'uhu agawe sapa Ubaidillah ing sae fakot jazaa moko teman-teman kecewa sopo Ubaidillah. Kemudian mereka bersepakat apabila Ubaidillah itu meninggalkan pekerjaannya, berarti jelas Ubaidillah itu tasuk pada kategorinya orang yang kecewa dengan kematian ayahnya. Kultu ngucap sopo ingsun Kyai Musannif wal atharu fi hadzal babi. Wal atharu utawi athar atau riwayat fi hadzal babi ing dalam ikilah bab, artinya bab takziah atau bab pengungkapan takziah, pengungkapan bela sungkawa iku kathiratun kang akeh. Wa inna ma dzakartu angin pestine notur sapa ingsun hadhil rufa ing ikilah pira-pira huruf li allayah luwa drapun ora sepi apa hadzal kitabu ikilah kitab minal isyarati saking isyarah ila torfin maring sak pucuk min dzalika saking mengkono-mengkono kasrah wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu zat kang luwih pirsa. Kata Imam Nawawi, beliau mengatakan bahwasanya sebenarnya model-model pengungkapan bela sungkawa yang dilakukan oleh para sahabat
dan pada zamannya para sahabat tabi'in itu banyak sekali. Hanya saja saya menyebutkan dalam hal-hal ini, artinya beberapa hal yang ada di sini itu tidak lain adalah sebagai isyarah bagian kecil dari cara pengungkapan bela sungkawa. Itu kata Imam Nawawi. Jadi bagian kecil dari contoh-contoh pengungkapan bela sungkawa. Jadi di dalam bab takziah itu sebenarnya masih banyak gitu loh. Cuman ini hanya sebagian kecil saja. Intinya poinnya itu adalah bagaimana kita tetap bisa bersabar dan mengungkapkan kalimat-kalimat yang pantas dan dianjurkan saat kita kehilangan orang-orang yang kita sayangi atau mendapatkan musibah berupa kematian orang-orang yang tersayang. Dan ungkapan-ungkapan itu juga tidak boleh sembarangan karena memang banyak contoh-contohnya. Termasuk ketika kita mentakziahi ziarah kepada orang yang ditinggal mati oleh keluarganya yang kafir. Itu kan kemarin juga sudah ada doanya. Ya kan? Itu bab pertama tentang takziah. Sekarang kita masuk pada fasal yang berikutnya. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji. Fil isyarati ing dalam isyara ila ba'dima maring setengah perkara jaro kang lumaku apa ma minat tawaina fil Islam. Minat tawaina saking pira-pira tawain ya apa taun iki paling fil Islami yang dalam Islam. Nah sekarang kita akan masuk terkait dengan asar atau hadis yang mengisyaratkan tentang sebagian sebagian peristiwa di dalam Islam terkait dengan taun utawa pagebluk lah. Taun utawa pagebluk. Wal maksudu utawi maksude bidzikri kelawan nutur ing majaro minat tawain huna ing delem kene panggonan. Hah? Bisa corona enggak? Iso. Kan ini isyarah toh terkait dengan masalah taun. Tapi kalau corona ternyata itu adalah buatan, ya gak iso diomongi Pak Geblok. Nanti kita akan tahu apakah corona itu masuk pada taun atau tidak. Jadi wal maksudu utawi maksude bidzikri kelawan nutur maring ikilah majaro minat tawain. Jadi maksudnya kenapa kok saya harus menjelaskan sebagian sedikit peristiwa taun atau pagebluk yang terjadi di dalam Islam. Huna yang dalam kene panggonan. Jadi wal maksudu bidzikri iku atasabburu yang to gawe sabar. Wa ta'silan lan nanemno sifat putus asa, ngilangno sifat putus asa. Biwairihi kelawan liyane majaro minat tawain. Jadi maksudnya Yai Musannif menampilkan taun pagebluk lah, musibah, wabah lah yang terjadi di dalam Islam itu tidak lain adalah memiliki tujuan untuk menanamkan kesabaran dan agar tidak memiliki sifat yang mudah putus asa disebabkan oleh selain taun, oleh penyakit lah wis. Pokoknya gak gampangan putus asa, diparingi sabar. Ingat itu tujuannya ya. Menampilkan ini itu tujuannya. Wa anna musibatal Islam insani. Satemene musibahe menungso. Iku qolilatun kang kidek banget.
binisbati den nisbatake ilama maring perkara jaro kang lumaku apa ma ala ghairihi maring liyane insan gitu lho. Ala ghairihi ing atase lisane liyane insan. Karena sesungguhnya musibah yang terjadi kepada manusia itu sebenarnya sedikit sekali ketika dibandingkan dengan musibah-musibah yang terjadi kepada selainnya gitu loh. Lah iya toh, musibah dek sampean itu paling loro untu, Pak. Lah saiki lek koyok kucing, Pak. Kadang loro untu ya sik ditendang-tendang, akeh malah musibahe ngono lho. Iku lek dinisbatno. Jadi musibah yang ada pada diri manusia itu sebenarnya sedikit sekali kalau dibandingkan dengan musibah-musibah yang terjadi kepada selainnya gitu loh. Manuk yo kan wis dikurung, dipaksa jerat-jerit yo. Sudah tidak bisa jalan, sak umur-umur ono di kurungan tok ae ya. Itu kan selain manusia kayak gitu. Berarti kan musibahnya kan lebih besar. Kalau manusia sakitnya itu tidak pernah lebih banyak daripada sembuhnya. Sakitnya tidak pernah lebih banyak daripada sehatnya gitu loh. Qala dawu sinten Abul Hasan. Artinya apa? Tidak ada celah untuk kita itu tidak bisa bersyukur. Kenapa? Karena saking banyaknya nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Cuman sayangnya kita dikaburkan oleh sedikit penyakit yang kita miliki, oleh sedikit musibah yang telah Allah beri. Padahal pada saat musibah itu terjadi, nikmat Allah yang sudah kita rasakan dan yang masih kita miliki pada saat musibah itu terjadi masih lebih besar dari musibah atau penyakit yang sedang kita alami. Aneh kalau kita gara-gara yang sedikit itu kita terus tidak bisa bersyukur, itu aneh gitu. Harus sih aneh. Ini kan pas waktu ini sadar bos. Lek pas tepake musibah ya padha ae, Pak. Bingung pisan, Pak. Yo panggah soro kanggo iso syukur, tetep padha ae lek iki. Tapi yang jelas logikanya seperti itu. Dengan seperti ini paling tidak kita akan semakin sadar kalau kita itu memang makhluk aneh gitu loh. Kadang kalau kita ingat yo kadang ketawa dhewe ngono lho, ngguyu dhewe gitu loh. Oke, lanjut. Qala dawu sinten Abul Hasani Al-Mudaini. Dawu sinten Abul Hasan Al-Mudaini. Kanat at-tawaina. Kanat ono opo at-tawaina piro-piro taun. Ya, al-masyhurata kang masyhur. Al-idhama al-masyhurata kang masyhur. Al-idhama fil Islam, al-idhama kang gede-gede fil Islami ing dalam Islam iku khamsatun ono 5. Ta'unu siruyah. Ta'un siruyah. Apa ta'un siruyah? Bil madaini. Bil madaini ing dalam piro-piro medan. Bil mada ini ing dalam piro-piro medan. Fi ahdi Rasulillah di beberapa tempat fi ahdi Rasulillah ing dalam zamane Rasulullah sanata sitin minal hijrati ing dalam tahun ke-6 saking hijrone Rasulullah. Suma taun amwas taun amwas fi zamani Umar bin Al-Khattab. Taun amwas zamane Umar bin Khattab radhiyallahu an. Kana ono opo taun iku bisyam tetep ing dalam negara Syam. Berarti de zamane Rasulullah de daerah de zamane Rasulullah. Terus mata fihi mati fihi ing dalem
mata mati fi ing dalam Syam utawa taun khamsatun fi iku tetep ing dalam Syam utawa Madain fi ing dalam Syam khamsatun utawi 5 wa isruna lan 20 apane alfan ewune berarti 25.000 wong sing mati. Summa taun fi zaman Ibnu Zubair. Maka nuli yang ketiga adalah taun di zamannya Ibnu Zubair. Fi Syawal ing dalam Syawal sanatatis en wasitina ing dalam tahun songo lan swidak yang terjadi sekitar tahun 69 tepatnya di bulan Syawal. Mata fi salah satu ayamin mata mati sapa wong fi salasati ayamin ing dalam telu pira-pira dina. Fi kulli yaumin mati fi kulli yaumin iku tetep ing dalam saben-saben dina. Sabuna utawi 70 apane alfan ewune. Jadi 3 hari terjadi taun. 1 harinya itu ada sekitar 70.000 orang yang mati. Mata mati fihi ing dalam taun fi zaman Ibnu Zubair li Anas bin Malik radhiyallahu an apa salah satu wasamanuna ibnan wake berarti. Jadi mata fi li Anas bin Malik kedua Anas bin Malik radhiyallahu an mati opo salah satun telu wasamanuna lan 80 apane ibnan anake ada sekitar 83 anak. Wakila yang meninggal itu wakila lan sebagian pendapat lan wakila lan den kendikake opo salah satun wasabuna. Sebagian pendapat itu ada 73 apane ibnan anake sing mati. Wa matali Abdurrahman bin Abi Bakrah lan mati kedua Abdurrahman bin Abi Bakrah arbauna ibnan 40 anak. Sumataunal sing nomor 4 sumataunu fitiat. Jadi yang keempat itu adalah taun fitiat fi Syawal ing dalam bulan Syawal sanata sab'in wa samanina ing dalam tahun 7 lan 80. Sumataun sanata ihda wa salasina sumataunu moko nuli taun sanata ihda wa salasina ing dalam tahun 1 lan 30 siji wa mi'atun wa ihda wa salasina wa mi'atin lan 100 fi Rajabin ing dalam bulan Rajab. Jadi ada sekitar 131. Wastadda fi Ramadan wastaddalan tambah nemen fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Wa kana yusofi sakat fi saktil marbat fi saktil marbat ing dalam ya saktil marbat iki mesti jeneng iki saktil marbat fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina alfu janazatin 1000 jenazah. Dadi lek kita corona iku nyampe 1000 apa durung ngono lho. Lek gak nyampe 1000 berarti iki gak masuk kategori taun, ndak masuk pada kategori wabah. Ndak masuk pada kategori wabah. Kan iki kan 300.000 yo kan nyampe 1000 apa ora. Summa khaffa fi Syawal summa khaffa moko nuli tambah enteng fi Syawal ing dalam bulan Syawal. Jadi bulan Rajab terjadi tahun ini tepatnya di tahun 131 di bulan Rajab terjadi tahun tambah kuat tahunnya di bulan Ramadan
dan itu terjadi wakana lan ono apa taun iku yusofi saktil marbat iku yuhso cedek karo kutha marbat lah tukto sakti marbat fi kulli yaumin ada sekitar 1000 jenazah summa khaffa fi syawal summa khaffa moko nuli damang apa taun kemudian semakin membaik taun yang terjadi di tahun 131 fi syawal ing dalam bulan syawal wa kana lan ono bil kufati ing dalam negara Kufa apa taun sanata khamsina ing dalam tahun 50 wa fihi lan iku tetep ing dalam tahun sanata khamsin tufia mati sapa al Mughirah bin Sya'bah Mughirah bin Sya'bah hadza akhiru kalami muda ini hadza utawi ikilah cerita iku akhiru kalami muda ini akhire kalami mudain berarti taun di dalam Islam yang dijelaskan oleh Syekh Mudain itu paling tidak ada 1, 2, 3 ada 5 taun Syirwah terus taun Amwas terus taun masa Ibnu Zubair terus taun Futyat sing terakhir tahun sing terjadi di tahun 1131 itu kata Syekh Al-Mudaini ya Syekh Mudain ya terus kemudian wadzakaro lan nutur sinten Ibnu Qutaibah fi kitabihi ing dalam kitabe Ibnu Qutaibah Al-Ma'arifu nyatane kitab Al-Ma'arif anil asma'i dan riwayatake saking asmu'i fi adadit tawaina ing dalam wilangane taun nahwa hadza hale ngupamani ikilah cerita dari Ibnu Qutaibah yang dijelaskan di dalam kitab Ma'arif ya ceritanya hampir sama seperti apa yang dijelaskan oleh Al-Mudaini wa fihi lan iku tetep ing dalam adadit taun ziyadatun utawi tambahan wanaksun lan pengurangan cuman yang dijelaskan di dalam kitab Ma'arif dari semua peristiwa yang dijelaskan oleh Imam Mudaini itu ada yang ditambahi dan ada yang dikurangi. Qala dawu sapa Ibnu Qutaibah wasummialan den arani apa taun al-fityat ing taun fityat li annahu bada'a fil azari bil Basrah li'annahu krana sak temene taun fityat iku budi aden kawiti fil azari ing dalam daerah Azari bil Basrah ing dalam negara Basrah bil Basrah ing dalam negara Basrah terus bil Basrati wawa Siti wasyami wawasiti lan wasit wasyami lan Syam wal Kufah lan Kufah wa yuqalu lan den kendikake lahu maring taun fityat taunul asrofi jenenge taun asrof 5 krana perkara mata kang mati fi ing dalem taun asrof minal asrofi saking pira-pira wong kang mulya artinya pada masa ini banyak golongan asrof itu berarti golongan sayyid ya
golongan keturunannya Rasulullah. Qala walam yaqo qala ngucap sopo Taibah iku. Walam yaqo lan ora tumiba apa taun bil Madinati ing dalam negara Madinah wala makatalan dalam negara Mekah apa walam yaqo lan ora tumiba bil Madinati ing dalam negara Madinah wala makatalan ora ing dalam negara Mekah apa taun kotu ing dalam babar pisan. Cuman taun itu tidak pernah terjadi di dua tempat, yaitu di Madinah dan di Mekah. Ini yang terjadi di Jazirah Arab. Di luar Jazirah Arab ya tidak terdeteksi, karena memang ini tidak menjelaskan tentang seluruh dunia, hanya menjelaskan sebagian kecil yang disebutkan oleh para sahabatnya Nabi dari hadis-hadisnya, di mana mereka notabene-nya memang banyak hidup di antara itu, di daerah Mekah, Madinah, Syam, ya wis Jazirah Arab itu sudah. Tuh. Jadi taun setidaknya itu ada 5. Wa hadzal babu. Tapi makanya cuman dijelaskan sekelumit ini karena memang tujuannya adalah menanamkan kesabaran. Artinya sekarang seandainya terjadi hal-hal seperti itu ya ket biyen wis ono gitu loh. Yang perlu kita lakukan itu apa? Cuman bersabar dan berupaya keras untuk tetap tidak putus asa. Itu maksud pertama penjelasan dari beberapa taun yang sudah dijelaskan oleh Imam Nawawi. Wa hadzal babu tawi ikilah bab taun iku wasiun kang luas banget. Wa fi malan ing dalem perkara zakartu kang nutur sapa ingsun ing ma tambihan ale dadi pekeling alama ing atase perkara utawa catetan taroktu kang ninggal sapa ingsun ing ma. Nah, untuk apa yang saya tulis ini di dalam bab ini itu tidak lain itu bab ini itu sangat luas. Krono cakene maka segala sesuatu yang disebutkan ya kan itu bisa dijadikan sebagai peringatan juga atas beberapa hal yang sudah tidak kita jelaskan gitu loh. Ya kan? Artinya dia akan menjadi penjelas sesuatu yang masih belum dijelaskan. Wa qad dzakartu lan teman-teman nutur sapa ingsun hadzal fasli ing ikilah fasal. Ab 1 krono karep beber, artinya sedikit memperluas. Min hadza saking ikilah penjelasan fi awali syahri sahih muslimin ing dalam awale syarae sahih Muslim. Rahimahu mugi-mugi melasi sinten Allahu Allah wa billahi lan mung kelawan Gusti Allah at-taufiqu wa billahi lan iku tetep kelawan Gusti Allah at-taufiqu utawi pitulung itu kata Imam Nawawi. Pasal ini sebenarnya cukup banyak sekali. Hanya saja semua hal yang saya sebutkan itu tidak lain adalah untuk menutupi hal-hal yang tidak, artinya mencukupi kepada hal-hal. Jadi krono cake ya wis iki ae tak pikir iku cukup gitu loh. Karena terlalu banyak bab ini ya wis sudah ini aja yang penting, insyaallah ini sudah cukup untuk menjelaskan dan memunculkan perasaan poin utama dari setiap musibah ataupun pakebluk tidak lain dua hal yang tetap harus kita miliki, yaitu terus untuk bisa bersabar dan yang kedua tidak putus asa akan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus yang kedua, taun itu setidaknya ada 5 hal: taun syarwah, taun awas, taun fatiyat itu taun futiyat, terus kemudian taun yang terjadi di tahun 131. Nah, dilihat dari semua yang terjadi, apakah kemarin corona itu masuk? Nah, kalau dilihat dari parahnya ini belum masuk. Satu, dalam jangka waktu cuman hitungan hari,
matinya mencapai pada angka ribuan. Sementara corona itu hanya malah nggak bisa disadikan musibah itu sampai harus ndelok toko Islam yo. Berarti nggak bisa itu dijadikan wabah sampai harus mengkarantina semua orang. Ya. Itu tidak bisa. Itu berarti ya karena kita ketakutannya itu karena banyaknya sumber media yang memberitakan lebih dari kenyataan yang kita lihat di sekeliling kita. Tapi kalau masuk pada kategori pagebluk atau musibah, apa istilahnya yo? Apa? Bahasa Indonesianya apa? Pagebluk yo. Kalau pagebluk bahasa Jawa kan. Itu tidak bisa. Karena standarnya paling rendah dalam hitungan hari itu yang mati sudah ribuan. Sementara corona, ini mendakapi pertanyaan nih Pak Mas Ugi. Sementara corona itu tidak seperti itu. Bahkan itu tidak bisa dikatakan sebagai pagebluk atau wabah, tidak bisa. Karena tingkat kematiannya itu kan sangat kecil gitu. Sangat kecil sekali kan perbandingan kematiannya. Jadi tidak bisa. Ngerti Ki? Berarti gak iso corona itu dikategorikan kalau berdasarkan pada ini ya. Siap. Gak bisa dikategorikan kepada wabah. Cuman Indonesia mengambil ketetapan itu dianggap sebagai wabah. Ya asli ini berarti penyakit enteng lek didelok teko agama Islam. Pilek. Iya, pilek flu kok didadekno wabah. Karena wabah atau taun yang ada di sini itu standarnya hitungan hari matinya ribuan, ya kan? 3 hari per harinya itu sudah 70.000 orang yang mati itu loh. Lagi gak mati bos, ya loro ngono lho. Lor kan mek pilek iku dijadikan sebagai status wabah. Enggak masuk akal. Coro agama. Ngarai biyen pas waktune sadurunge corona gak dikai diceki ngaji. Koyok ngene kon Ki. Kon ngajine ses telat ngajimu Ki. Yo telat yo wis. Minimal ngaji Pak Umar. Oh iya wis. Minimal Brembo bos. Senggol dong. Minimal ya iya. Jadi pertanyaannya Ki jelas ya Ki. Apakah corona itu masuk pada status wabah atau taun? Jawabannya kalau berdasarkan dari hadis-hadis yang telah dijelaskan tadi, meskipun sedikit itu sudah cukup untuk menjawab apa yang belum disebutkan, sehingga berstandarkan pada ini itu masih belum dimasukkan pada kategori wabah ataupun taun. Karena dari semua hadis yang tadi sudah kita baca, standar taun itu per harinya itu matinya 70.000 orang. Ya paling sedikit lah 1.000 per harinya itu corona itu enggak. Jadi apabila kebijakannya itu disamakan dengan kebijakan wabah, itu sepertinya itu berlebihan. Nah kita berbicara itu berdasarkan ini loh ya, berdasarkan kitab ini. Ya cuman ya sudah selesai ya sudah. Dan pertanyaannya sampean itu juga telat gitu loh. Kalau corona yang kemarin kita cuman patuhi pemerintah sih, menghormati pemerintah, bukan patuh ya, menghormati pemerintah. Oke, setuju kalau itu. Aku sering tukaran ke petugas, ke Satgas. Iya, kalau itu kita setuju. Enggak, cuman kita itu kan ini terkait dengan pertanyaan nih Mas Ugi tuh. Yang akhirnya coba kita bahas lebih lebar lagi. Cuman kalau terkait dengan pertanyaan Mas Ugi, corona apa masuk pada wabah? Tidak masuk. Kenapa kok pemerintah kemarin itu menetapkan sebagai wabah? Yo krono awake dhewe ngajine durung jangkep mbiyen. Ngono. Gitu. Meskipun jangkep tetep gak wani Mas, patuh. Iya, karena pilihan patuh itu lebih baik. Setuju.
Cukup sih aku ngantuk iki. Kok aku saiki sing ngantuk iki. Wingi kon iki sing ngantuk iki. Babu Jawazi lenggarai wingi awakmu ngantuk. Aku saiki ngantuk pol gak kuat aku. Sik tak tutup sik, lati ngobrol marine karo ngopi. Babu Jawazi I'lami Ashabil Mayyit wa qarabatihi bi mautihi wa qarahatin nahi wallahu a'lam bisawab li sayyidina Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li jamil anbiya al mursalin wa sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa nakhusu khususan li muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Al-Imam An-Nawawi Ad-Dimashqah wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharain amin wa li masyayikhina wa li ustadzina wa li jamil aulia fil Indonesia wa li jamil aulia fid dunya radhiyallahu anhum wa sairi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal aimatil mujtahidin innallaha ta'ala yahmina bi ma yatima yumiduna bi madadihim wa yanfa'una bi barakati manwari masrarihim wa ulumim fid dunya wa dunil akhirah wa liqadi hajatina min hawaijidina al-ghira sallallahu maqasidina yassarallahu umurana amradina al-akhirah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istauda'tuka ma 'allamtanihi farduthu ilayya inda hajati ilaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin.